аинтеллигенциа зегьы хыҵны инеины итәаны иӡырҩуа иалагар, џьара акы ишакәым исыҿҟьома, ииашамкәан исызҳәома, нас иҽԥныҳәас иҟалома? Агәыӡера аласхит тәарҭас, ӡбарҭас. Агәыӡера аклуб бзиа рымоуп, иахьагьы ирымоуп, уанӡагьы ирыман. Убри сцан, срацәажәан, убраҟа имҩаԥызгеит аԥхьатәи аӡбара. Уи иарбан, арыцхә ашықәси? Арыцхә, нанҳәа, 22 числа. Нанҳәа 22? Да, нанҳәа. Иахьатәи амш. 22, иахьатәи амш, да. 2000 шықәса. 2000-тәи шықәса. Иара зус жәбоз аԥхьа днаргыланы, ишԥарыдыркылеи? Уи ауаҩшьра ҟаиҵеит. Иҭынхацәа аасыԥхьеит Абӷаџьаан иара. Ҳа ҳҿы аус иуеит, иуан, уажәгьы иахьагьы ҳадауп, Леонти Родион-иԥа. Родион-иԥа. Уи даазган иасҳәеит. Абас сгәы иҭоуп, сҳәеит. Абри дужәлантәуп. Иаҭаххозар уацхраа, сҳәеит. Иаҭаххозар уацхраа ҳәа зысҳәаз дара драцәажәарц азыҳәаноуп. Иаҭахӡам акымзаракы, иҳәеит. Рацәажәара аҭахӡам, иҳәеит. Уи дшақәшаҳаҭхо здыруеит сара, иҳәеит. Ажәакала, уаҳа аӡәгьы симацәажәаӡеит, абри мап имкааит, егьиааит ҳәа. Иара ихаҭагьы, наверное, иҭахызар ҟаларын. Да. Ну, ажәакала, аӡбара бзианы имҩаԥысит. Аԥсышәала абри сара уи аԥхьа иазыҟасҵозшәа абас. Аԥсуаа ракәын иҟаз еиҳарак зегьы ашаҳаҭцәа, аӡәык-ҩыџьак аԥсшәа ззымҳәоз ыҟазҭгьы, урҭ рзыҳәангьы аиҭагаҩ дыҟан, еиҭеигон, мчыбжьык еиҳаны ҳахәаԥшуан. Убри актәи нас уаҳа амҩаԥгара ҟалама, аӡәыр имҩаԥигама, иацҵара ҟалама, лахьынҵас ииуеи? Ну, сара иацысҵеит, даҽа ҩ-процесск сеимҩаԥызгеит. Аԥшьбатәи зынӡа иаԥсуан амҩаԥгара сгәы иҭан, аҽазыҟаҵара саҿын, аԥсуа маҭәа сӡахит, ахылаԥшра аасхәеит, абжа сцәысцеит, аиеи. Абас амҩаԥгара сгәы ишҭаз, сыҿҳәара нҵәан. Шәнаскьар акәхеит. Снаскьар акәхеит. Аҳәынҭқарра аусбарҭақәа рҿы аԥсшәа амч маҷуп, изыхҟьазаалак. Иара убас ишакәугьы, шәара шәусумҭа ажәарқәа роума иеиҭажәгаз аԥсышәала ахархәара арҭома, ахархәара амоума, рхы иадырхәома, аӡбарҭаҿы аума, аусҭҵаараҿы аума, иара ауаҩԥсы ихьчараҿы аума, иахәаԥшуама, иркуама, ишьҭырхуама, ишьҭарҵома шәышәҟәқәа ԥсышәала еиҭажәгаз? Ну, ажәар, хымԥада, иамоуп, изҭаху рацәаҩуп. Изҭаху рацәаҩуп. Уи иара ус аиҿкаарақәагьы, егьи зегьы, зехьынџьара анадписқәа ахьыҟарҵогьы уа ирҭахуп. Уажәы абри Аҭар, ЗАГС, уаанӡа ЗАГС ҳәа иҟан. Ааи. Аҭар ҳәа са соуп еиҭазгаз. Зегьы иара зегьы кадырҵеит. Да. Ну, ажәакала, уи ахархәара амоуп ибзианы. Егьи даҽакуп, сара ари ажәарқәа аныҟасҵа, нас, ишԥарҳәо, хәыҷык исықәҿиозшәа анызба, иҵегь ԥхьаҟа сцанда сгәахәит. Напы аласкит ашьаустә закәан иадкыла аиҭагара, уголовный кодекс аԥсшәахь аиҭагара. Салагеит, ну, в общем, 97 шыҟоугьы абас салагеит. Уи ажәар анысҩуазгьы, ажәар анеизызгозгьы, иаргьы салагахьан, так, наброски делала. Иҭыҵхьеит ишәҟәны? Иҭыҵит абыржәы, абри амза ҳазҭалаз иҭыҵит. Уи, ҳәарада, даара ус дуӡӡоуп. Иҭыҵит, уи инаваргыланы, абри, ани, ашьаус закәан еидкыла, уи ус дууп, аиаша уҳәозар, ус дууп, уи иреиҳау закәанқәа рахьынтә егьыҟаӡам. Абырҭқәа зегьы анапхгаҩцәа рацәаҩны университет аарнысны ираҳҭеит. Шаҟа екземпляр ҭыҵи? Хыԥхьаӡарала. 200. 200 екземпляр ҭыҵит. Ажәакала, убри Аиҳаб аӡәы шьоукы иргеит аԥхьара ианаҿнаҵы, абри аамҭақәа рыла аҭаацәаратә закәан еидкыла еиҭазгеит. Уи иаҳа имариоуп иара, иаҳа имариоуп иара. Урысшәала иҳәозар, семейный кодекс. Семейный кодекс, да. Иаҳа имариоуп иара, аилкаарагьы иаҳа имариоуп. Убри нбжьаршәны абас еиҭазгеит, да. Убжьы аҩбагьы еицҭыҵит.